Video kali ini nggak terlalu istimewa Abang Po. Ini cuma mau ngasih lihat gimana sih suasana underpass Lebak Bulus di malam hari Abang Po. Ternyata rasanya luar biasa ya kalau kita bisa ngimpleng nih suasana malam di underpass Lebak Bulus. Yuk kita sama-sama cabut ke underpass Lebak Bulus.